Karbikor po ame pen Peace and Prosperity Nepal yatra po ate PNC Nepal adet humri dam det pen pai ni phaing korap clear ni Karbikor po ame pen dipurong supi pen Nepal adet an pangnulo Nepal le rok pen mukoila sahatia sabhala pen Nepal adivasi shema satumsi dipu pen kebar Karbikor po ame apan konchun bang meipu pen chenglok bang plikap rahini abang pu bang piapan deng pono lapen Karbikor po ame pen kimang Nepal adat lerok te Himalaya range lerok lote singbamon ase arkli jipu a kemang ateng pen si arkli long si kimang lapen kamatha teng pen bomut bokanta mesen longlo si arkli det pen puthot arni khatbari municipal board chairman atum Karbikor po ame atum apan deng thusi cultural exchange padopontu Khatbari ase Karkli adim Nepal Government World Tribal Heritage Center kikim Japan ciri pharoisi alongle allotment alongle nang pilo pusi pini dipunang kacheliahut ning karong pen Karbikor po ame atum chethan pon nang itum jang cerap puning laban karbilang medamai lalu pula karbilang medamai tu meloke to atum lang met kham tum kulote ditum bang tah ditum koso dimo sika cekak ma pima similarity pima dissimilarity lapen karjo mana lang tumta jujun asondo hak sigathat itum da jujun dolo barje garbi dolo itum da hak sikian malah hai hormo bang kacing lit do pegan lasin itum mangke kar gidam sormat pin laso boy bang ke first abang ke lalo je itum mangke just mana introduction so lak pin lasi isila mako chitene thubub nili si bilta ke me bang lalo khatbari se gar pe dim long bang ke itum phan bang ke Nepal government and sinili tum phan bang ke total Nepal government of World Tribal Heritage Center buka khuliji kusi 100 bighas bang ke long leke allotment ang kilo kata kasi da allotment onang ni bang ke ni litum da council pen autonomous council pen lapen nili mana Dr. Toriram rong hang phanta la solam phan bang ke itum personally itum Karbikor ko pen dam ji kasi chuning ridam ji alang litum ta karbi phan se klem lo la sing international la so cultural exchange mate lam lo lun lo ba jutang jubat do anak exchange song pusita alang ita ngacerap nu pusi ining thelo pan di apang sinang itu labiota pacita kumham yang long biota pacita apa kalau Karbikor kopen jadi mate kalau itu Karbikor kopen ramtang pai ceklu ingkora kopen Indonesian dari sana asini itu ala dak dam long pok ahok itu han Karbikor kopen han Nepal lo itum ke damadim ke Nepal along ke dinai ke kira da state lo kasong mungkin Khatbari lo itum ada kita juga kalau so angton itum han la chief coordinator rana kapne kapen Vishnu Nirola kapen UI 36 365 kapen itma apport itu atma cewek ini masalah tur pe na jeni si itum pinanya da dang itum malong na cetong sisi ning garong ke lah lo ini tu Karbikor fo atu itum Karbikor pok lote sining long de katur the dang dang ka di siga da ok ada tak kato kabe phansi itum yodi me hang kidang talo basi mo heti fu na to manang thang lo da pen nili ke phanji alam ke angton mo ituma doktor Vishnu tabida thanik lo basi nili ning karong kala lo nili tuma an ab kedam chot bang chok che la pen nili tum ke dam ke ningkan si muni ningkan si mali ningkan sir ke phansi ni tum ningkan sir ke phansi thik si Kasi pini ke ni tum ada kawar ke panam sondo ada kawar ke panam pen ke thekam lo mage moy dalong tum ke than so taksi ili tum akai amai komam tu akai penone badu ta than Japan da kar video ta ho Thailand da kar video ta ho Nepal da kar video than pik seta son ka humri dam ke ni tum pini ka badu da tir the thang son matha pin akam sina tum ada tu pen tum Karbikor photum ada humri dam kasi nilihin pen mo tu thot thang bom na ni tum ada kedam tu longo bangke non meaning bangke nang tung katok kabe media tentang lo kabilam me tamai lo no chale song do an sita ada tum kache dampen itum amu azu kache bi hala tum khai pen itum khai da so similarity hatum alam hatum alun hatum pindeng asum po jofi ang tong dan tum pe isibet mo ta thalo da so teng ke ateng ke itum ka hada kon sibang ko ke pinang ke ang tek long lo ate mer alam man ke nang thanan on niligani ye dam ji po bangke kol je Karbikor po pen ke dam walam kali Karbikor po pulu tela tapini tum kharja po kardian kali tum ni po arni sidor
lasi non ke dam thuji po bangke nang itu ma phanta ko chunuri pon lo ka do oi ka di kur pa porte phanta si KCS pen tami lamme damai pen sitami KSA pen sitami ba saru sarhang amuni ada karni ke phajo kuru sar kolak sar tuman sitami nang dun lasi ningin pen mai pu in pen ku ningin ko alam se la po helo je ka do ko beta mo dewang biarni kedam dia por nang lelu bulu tangke nang dun tami la so fancy mai pu in pen ke ningin pon berlo la pen ke la pen coordinator tum do nangega dum rana ka play ku palia khalo hai la pen te Vishnu nirola tum bahini la pen divide 365 जो है तुम रिपोर्टर का नंदुन sama khai tum la siala tum ta ameng nang pram dak de nang tum gai arni ben manggo kille son sila khonga ke dang korle la an kan thum karni ni la pen ke arana lo sona sikia long le 1 kilometer position ke dam nang la an mane la ke kapin khona sin la sin la patani la an than to la an tang lo kar do